Dè nì mi ma chaill mi an t-each, ma chaill mi an t-each a robh mo chreach? Dè nì mi ma chaill mi an t-each, an t-each thug mi a-bhàl i? Dè nì mi ma chaill mi an t-each, a chionn gun robh a sheòrsa math? Dè nì mi ma chaill mi an t-each 's nach fhaca mi fear na h-àite? Thug mi ghart a bhon an eug a bhí ar seo do tholachadh, 's an toiseach chuir conas ram na duine dá open áit. Thug mi dhan a' bhèile ús a choin cha dùin mi dh'èisteachd, 's an toiseach iarr ti breabh orm 's na tuigeann fhèin a gàire. Halò? Halò, a Shìm. Seall, tha baga ùr agam. Tha baga ùr agamsa cuideachd. Càite? Seall, baga ùr. Tha am baga agamsa nas ùire na am baga agadsa. Chan eil, tha am baga agamsa nas ùire na am baga agadsa. Tha am baga agamsa nas ùire na am baga agadsa. Chan eil, tha am baga agamsa nas ùire na am baga agadsa. Tha am baga agamsa nas ùire na am baga agadsa. My bag's newer than your bag. We're starting with adjectives today. You remember ùr means new. Newer is nas ùire. Ùr changes to ùire. You put the letter I before the R to show that the sound of the R is softened, and an E is added at the end. Ùire. Here, where you're directly comparing two things, my bag and your bag, the word nas goes before ùire. Tha am baga agamsa nas ùire na am baga agadsa. Can seo. Tha am baga agamsa nas ùire na am baga agadsa. Tha mise nas àirde na thusa. Tha mise nas àirde na thusa. I'm taller than you. Can seo, tha mise nas àirde na thusa. Tha mise nas luaithe na thusa. Tha mise nas luaithe na thusa. I'm faster than you. Can seo, tha mise nas luaithe na thusa. Tha mise nas blàithe na thusa. Tha fhios agam, tha thusa nas blàithe na mise, agus tha thusa nas sgìthe na mise. Tha, gu dearbh. Tha mise nas sgìthe na thusa. Ach tha mise nas brèagha na thusa. Nas brèagha na, prettier than. There are some adjectives which do not change, particularly those ending in a, like brèagha. Nas brèagha na, prettier than. Others show a different kind of change. For example, fuar. Tha e fuar an-diugh. Tha, tha e nas fhuaire na bha e an-dè. Tha e fuar, a Chatrìona. Tha, ach chan eil e nas fhuaire na bha e. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil. A bheil? Tha, tha e nas fhuaire na bha e. Tha e nas fhuaire na bha e. It's colder than it was. Can seo. Tha e nas fhuaire na bha e. Notice that as well as the usual changes, fuar is aspirated. This happens with adjectives beginning with F. Tha e nas fhuaire na bha e. Uill, chan eil. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil e nas fheàrr na bha e. Nas fheàrr, chan eil e nas fheàrr. Dè tha thusa a' smaoineachadh, a Shìm? Ò, uill, tha mise a' smaoineachadh gu bheil e nas fheàrr na bha e. Nas fheàrr na bha e. Better than it was. In English, there are some adjectives which change completely when they are used to compare things. Good becomes better, bad becomes worse. Similarly in Gaelic, math becomes fheàrr. Tha e math, but tha e nas fheàrr na bha e. It's better than it was. Can seo, tha e nas fheàrr na bha e. There are several other adjectives of this type. Dona, bad, becomes nas miosa, worse. Mòr, big, becomes nas motha, bigger. Let's take a look at these with new phrases. I have a cold. Tha an cnatan orm. And tha an t-uisge ann, it's raining. You've already met uisge as water, so tha an t-uisge ann, it's raining. Ciamar a tha thu, a Shìm? Chan eil mi dona. A bheil e fuar a-muigh? Tha, tha e nas fhuaire na bha e, agus tha an t-uisge ann. A bheil an t-uisge dona? Tha e dona. Tha e nas miosa na bha e. A bheil an cnatan ort? Tha, tha an cnatan orm. Tha an cnatan orm. I have a cold. Can seo. Tha an cnatan orm. Tha an cnatan orm. A bheil e nas fheàrr? Chan eil. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e nas miosa. 'S fheàrr dhomh falbh. 'S fheàrr dhut falbh? Carson? Tha an cnatan dona ort. Tha e nas miosa na bha e, nach eil? Tha, tha e nas miosa. 'S fheàrr dhomh falbh. 'S fheàrr dhomh falbh. I'd better leave. 'S fheàrr dhomh, I'd better. Can seo, 's fheàrr dhomh falbh. 'S fheàrr dhomh falbh. Fuirich mionaid. Tha mi fuar. Ò, ceart gu leòr. Nì mi tì no cofaidh. Glè mhath. Cò 's fheàrr leat? Cò 's fheàrr leam? Cò 's fheàrr leat? Cò 's fheàrr leam? Greas ort. Cò 's fheàrr leat? Cò 's fheàrr leat, tì no cofaidh? Cò 's fheàrr leat? Which do you prefer? Can seo, cò 's fheàrr leat? Greas ort. Cò 's fheàrr leat? Cò 's fheàrr leat, tì no cofaidh? Cò 's fheàrr leam? Greas ort, tha mise nas trainge na thusa. Cò 's fheàrr leat, tì no cofaidh? A bheil thu ag iarraidh tì? Chan eil. A bheil thu ag iarraidh cofaidh? Chan eil. 'S fheàrr leam uisge-beatha. 'S fheàrr leat uisge-beatha? 'S fheàrr, 's fheàrr leam uisge-beatha. 'S fheàrr leam, I prefer. Can seo, 's fheàrr leam. A word that you'll find useful with nas fheàrr and nas miosa is fàs. It means growing or becoming. Fàs nas fheàrr. A bheil thu blàth a-nise? Tha, tha mi a' fàs nas blàithe. A bheil an cnatan nas fheàrr? Tha, tha e nas fheàrr. Ach tha mi ag iarraidh tuilleadh uisge-beatha. Tuilleadh uisge-beatha, ceart gu leòr. Tha an drama sin nas lugha. Nas lugha? Seadh, nas lugha. Tha mi ag iarraidh drama nas motha na sin. Nas motha na sin? Seadh, nas motha na sin. Chan eil an cnatan ort. Tha mi a' falbh. Drama nas motha gu dearbh. Mòr, big, nas motha, bigger. Beag, small. Nas lugha, smaller. Tha mise nas motha na thusa. Chan eil thu nas motha na mise. Tha. Tha thusa nas lugha na mise. A Mhairead, tha Sìm ag ràdh gu bheil e nas motha na mise. 'S e Sìm as motha. 'S e Sìm as motha. Simon is the bigger. Can seo. 'S e Sìm as motha. Here you use 's e and nas becomes as. 'S e Sìm as motha can mean either Simon is bigger or Simon is biggest. 'S e mise as motha. 'S e Sìm as motha, 's e Sìm as motha den dithis agaibh. Dithis, two, meaning two people. 'S e Sìm as motha. Ach gabh thusa do bhiadh agus bidh thusa cho mòr ri Sìm. Cho mòr ri Sìm? Seadh, cho mòr ri Sìm. Cho mòr ri Sìm. Cho mòr ri Sìm. As big as Simon. Can seo, cho mòr ri Sìm. 'S e balach mòr a th' ann an Sìm. 'S e nighean bheag a th' ann an Catrìona. Carson? Tha Sìm a' gabhail aran mòr a h-uile latha. Tha Sìm nas motha, nas luaithe, nas àirde, nas toilichte. 'S fheàrr leam aran mòr. 'S e aran mòr as fheàrr. 'S e aran mòr as fheàrr. Co-dhiù. This week, our conversation sequence comes from Hungladar at the north end of Skye. Hello? Thig a-steach, Alasdair. A bheil an t-uisge ann am bùrn? Tha, chan eil e cho dona a-nise. A bheil e blàth? Chan eil e uabhasach blàth, ach tha e nas blàithe na bha e. 'S math sin. A bheil an cnatan ort, Alasdair? Tha, tha mi nas fheàrr a-nise. Cò 's fheàrr leat, cofaidh no tì? Tha mi coma, thoir dhomh cupa tì, bidh sin uabhasach math. A-nise, bidh sinn a' dol gu Eilean Ratharsaigh. Chì sinn na caoraich. Na caoraich, the sheep. Sheep are an important element in modern crofting economy. It wasn't always so. When the Cheviot was first introduced into the Highlands in the 18th century, it was the cause of much hardship. Ewan Robertson composed the song Mo mhallachd air na caoraich mhòra, My Curse on the Big Sheep. Mo mhallachd air na caoraich mhòr, càit' a bheil clann an duine còir, ealaich romham nuair bha mi òg, mun robh dubh cuimhne fàsach. Tha 63 bliadhna on dh'fhàg sinn dùthaich Mhic Aoidh, càit' a bheil gillean glan mo chridhe, 's na nigheanan cho bòidheach. Screapadal on the island of Raasay, or what's left of it. In 1841, 111 people lived here. MacLeans, MacRaes and MacLeods tilled the land, tended their cattle and fished the sea. Then came na caoraich mhòra. During 1852, the people were evicted, cleared to make way for sheep, which were more profitable than the small rent paid or sometimes not paid by the villagers. Many were sent to Australia. The stones of their houses remain, outstaying the Cheviot, whose short reign lasted only until the wool trade slumped in the 1860s. Screapadal became a game preserve. Today, the wheel has gone full circle. John Gillies is a crofter on Raasay, one of nine shareholders in the Raasay Sheep Club. He and his fellow shareholders have 1,900 ewes on land which they rent communally. The Raasay Sheep Club is a cooperative venture, with everyone taking their turn on the hill, the busy times being at lambing or when the lambs are gathered to be sent off to the sales at Inverness. The old lacy beds and plots of the long-gone village make good grazing for the blackface. The blackface is a hardier breed than the Cheviot, and its succulent flavour is highly thought of in Europe. The journey to Inverness is only the first leg. Many of these lambs will end up on a French or German dinner table at a suitable price. So today's crofter tends his sheep, and the legacy of bitterness left by the brutal efficiency of yesterday's evictions fades into the past, remembered in song and story and by the occasional tourist from Canada, New Zealand or Australia, called MacLean, MacRae or MacLeod. This time it's the sheep that leave. A-nise na bonaidean, pàirt 18. Look out for cha tig i, she will not come, cha tig i. Gabh mo leisgeul, excuse me, gabh mo leisgeul. And seachdain, a week, seachdain. Na bonaidean. Seo 3 liotraichean dhutsa. Tapadh leat. Ag iarraidh airgead. Chan eil càil ach daoine ag iarraidh airgead. An robh litir ann bho Chatrìona? Cha robh, cha robh aon litir ann bho Chatrìona bho chaidh i a Ghlaschu. Ach uill, chan eil fada bho dh'fhalbh i. Chan eil mi a' smaoineachadh gum bi i fada ann an Glaschu co-dhiù. Bidh Catrìona air ais. Uill, cha tig i an seo. Càite? Don taigh seo. Carson? Feumaidh i fuireach an àite eile. Tha mo bhulaid a bhith ann, mi air m' aineol anns a' ghleann. Tha mo bhulaid a bhith ann, ri nach fhaicinn an cuan barrach dom Ò, Anna, thig a-staigh. Hello. Tha an t-uisge ann. Tha, ach tha e beagan nas fheàrr a-nis na bha e anns a' mhadainn. Seall mo chòta, cho fliuch. A bheil an cnatan ort? Tha, ach tha mi nas fheàrr na bha mi. Tha mise a' dèanamh brot math teth. Glè mhath. Cò as fheàrr leat, aran no roll leis a' bhrot? Tha mi coma. Tha obair gu leòr agad an seo, Alasdair. Tha cus obair ann airson aon duine. Tha mi uabhasach sgìth a h-uile feasgar. Tha mise sgìth cuideachd, sgìth a' suidhe fad an latha. Thèid air ais dhan bhùth còmhla ri Dòmhnall. Chan eil Dòmhnall gam iarraidh ge-tà. A bheil thu fhèin a' smaoineachadh sin? Aha. Trì dusan baga. Glè mhath. Ceart gu leòr. Cheerio. Cò as fheàrr leat, a Dhòmhnaill, tì no cofaidh? Chan eil mi ag iarraidh càil. Agus tha sandwiches agam cuideachd, feadhainn le feòil agus feadhainn le ugh. Eilidh, bha iad air an fòn an-dràsta ag iarraidh trì dusan baga. A bheil thu a' cluinntinn? Trì dusan baga airson Lunnainn anns a' Spot. Dè an uair a tha e? Cairteal gu uair. Cuir thusa na bagaichean a Lunnainn. Tha an t-acras ormsa. Seo uair na dìnnear agam. Dè? Tha mi duilich. Gabh mo leisgeul, Eilidh. Cha robh mi a' smaoineachadh. Ciamar a tha thu co-dhiù? Ò, tha mise uabhasach math a-nise. Ciamar a tha Iain, agus ciamar a tha am bàta a' dèanamh? Glè mhath, gu dearbh. Ah, uill. Tha mi toilichte nuair a tha sinn trang mar seo. Ag obair. Tha sinn ro thrang, a Dhòmhnaill. Tha cus obair ann do dhithis. Aye, uill, 's dòcha gu bheil. Feumaidh tu cuideigin eile, a Dhòmhnaill. Feumaidh tu dithis eile. Ò? 'S fheàrr dhut bruidhinn ri Anna. Ciamar a chaidh an t-iasgach leat? Cha robh e math idir, a Dhòmhnaill. Cha robh e math idir. Feumaidh mi obair eile no cha bhi sgillinn agam. Tourists. Dè? Cuir tourists ann an rùm Catrìona. Gu dearbh fhèin, a Chathail. Tha obair gu leòr aig Eilidh. Ag obair sa bhùth, a' glanadh an taighe, 's a' dèanamh biadh. Innsidh mi dhut carson a bha mi a' bruidhinn air tourists. Chunnaic mise litir aice an-diugh bhon a' Tourist Board agus... Seadh, a Dhòmhnaill? Uill, bha i ag ràdh gum feum a' bhùth agam dithis eile. Nuair a bha i a-staigh an seo, 's ann a' bruidhinn air biadh a bha i. Dè na bhiodh tu ag iarraidh de bhiadh airson ceithir? An e sin a tha i a' dèanamh? 'S fheàrr dhomh falbh, seadh tourists, fuirich thusa. 'S dòcha gu bheil mi ceàrr mu Eilidh. Chan eil thu ceàrr idir. Alasdair, am bi Anna a' tighinn a-staigh an-diugh? A h-uile latha. Glè mhath. An innis thu seo dhi ma-thà? Can gu bheil mi ag iarraidh bruidhinn rithe a-màireach anns a' bhùth aig 2 uair feasgar. Ceart gu leòr. Tha dhà phinnt leam a-nise. Today we started with ùr, meaning new, and we heard how you say newer in Gaelic. It's nas ùire. Nas ùire na, newer than. The na means than. Let's look at all of that again. Tha am baga agamsa nas ùire na am baga agadsa. Chan eil, tha am baga agamsa nas ùire na am baga agadsa. Tha am baga agamsa nas ùire na am baga agadsa. My bag's newer than your bag. We're starting with adjectives today. You remember ùr means new. Newer is nas ùire. Ùr changes to ùire. You put the letter I before the R to show that the sound of the R is softened, and an E is added at the end. Ùire. Here, where you're directly comparing two things, my bag and your bag, the word nas goes before ùire. Tha am baga agamsa nas ùire na am baga agadsa. Can seo. Tha am baga agamsa nas ùire na am baga agadsa. Higher is nas àirde. Faster is nas luaithe. Prettier is nas brèagha. The adjective is not changed in this case. Nas sgìthe is more tired. Warmer is nas blàithe, and fuar is nas fhuaire. In the case of fuar, the beginning of the adjective is changed as well as the end. Fuar becomes nas fhuaire. Let's listen to it again. Tha, tha e nas ùire na bha e. Uill, chan eil. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil e nas fheàrr na bha e. Nas fheàrr, chan eil e nas fheàrr. Dè tha thusa a' smaoineachadh, a Shìm? O, uill, tha mise a' smaoineachadh gu bheil e nas fheàrr na bha e. Nas fheàrr na bha e. Math, good, becomes nas fheàrr, better. In the same way, dona, bad, becomes nas miosa, worse. Mòr, big, becomes nas motha, bigger, and beag, small, becomes nas lugha, smaller. Let's look at these again and also two new uses of fheàrr. Cò 's fheàrr leat, which do you prefer? And 's fheàrr leam, I prefer. Ciamar a tha thu, a Shìm? Chan eil mi dona. A bheil e fuar a-muigh? Tha, tha e nas fhuaire na bha e, agus tha an t-uisge ann. A bheil an t-uisge dona? Tha e dona. Tha e nas miosa na bha e. A bheil an cnatan ort? Tha, tha an cnatan orm. Tha an cnatan orm. I have a cold. Can seo. Tha an cnatan orm. Tha an cnatan orm. A bheil e nas fheàrr? Chan eil. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e nas miosa. 'S fheàrr dhomh falbh. 'S fheàrr dhut falbh? Carson? Tha an cnatan dona ort. Tha e nas miosa na bha e, nach eil? Tha, tha e nas miosa. 'S fheàrr dhomh falbh. 'S fheàrr dhomh falbh. I'd better leave. 'S fheàrr dhomh, I'd better. Can seo. 'S fheàrr dhomh falbh. 'S fheàrr dhomh falbh. Fuirich mionaid. Tha mi fuar. Ò, ceart gu leòr. Nì mi tì no cofaidh. Glè mhath. Cò 's fheàrr leat? Cò 's fheàrr leam? Cò 's fheàrr leat? Cò 's fheàrr leam? Greas ort. Cò 's fheàrr leat? Cò 's fheàrr leat, tì no cofaidh? Cò 's fheàrr leat? Which do you prefer? Can seo. Cò 's fheàrr leat? Greas ort. Cò 's fheàrr leat? Cò 's fheàrr leat, tì no cofaidh? Cò 's fheàrr leam? Greas ort, tha mise nas trainge na thusa. Cò 's fheàrr leat, tì no cofaidh? A bheil thu ag iarraidh tì? Chan eil. A bheil thu ag iarraidh cofaidh? Chan eil. 'S fheàrr leam uisge-beatha. 'S fheàrr leat uisge-beatha? 'S fheàrr, 's fheàrr leam uisge-beatha. 'S fheàrr leam, I prefer. Can seo. 'S fheàrr leam. A word that you'll find useful with nas fheàrr and nas miosa is fàs. It means growing or becoming. Fàs nas fheàrr. A bheil thu blàth a-nise? Tha, tha mi a' fàs nas blàithe. A bheil an cnatan nas fheàrr? Tha, tha e nas fheàrr. Ach tha mi ag iarraidh tuilleadh uisge-beatha. Tuilleadh uisge-beatha, ceart gu leòr. Tha an drama sin nas lugha. Nas lugha? Seadh, nas lugha. Tha mi ag iarraidh drama nas motha na sin. Nas motha na sin? Seadh, nas motha na sin. Chan eil an cnatan ort. Tha mi a' falbh. Drama nas motha, gu dearbh. Mòr, big, nas motha, bigger. Beag, small. Nas lugha, smaller. Finally, forms such as motha, bigger, can also be used with 's e. In this case, the word for than is as, not nas. 'S e Sìm as motha. Simon is the bigger. But remember, it can also mean Simon is the biggest. Tha mise nas motha na thusa. Chan eil thu nas motha na mise. Tha. Tha thusa nas lugha na mise. A Mhairead, tha Sìm ag ràdh gu bheil e nas motha na mise. 'S e Sìm as motha. 'S e Sìm as motha. Simon is the bigger. Can seo. 'S e Sìm as motha. Here you use 's e and nas becomes as. 'S e Sìm as motha can mean either Simon is bigger or Simon is biggest. 'S e mise as motha. 'S e Sìm as motha, 's e Sìm as motha den dithis agaibh. Dithis, two, meaning two people. 'S e Sìm as motha. Ach gabh thusa do bhiadh agus bidh thusa cho mòr ri Sìm. Cho mòr ri Sìm? Seadh, cho mòr ri Sìm. Cho mòr ri Sìm. Cho mòr ri Sìm, as big as Simon. Cho means as. The adjective mòr comes next and ri comes between it and the noun. Oidhche mhath.